TV Ubwansu bw'omuguzi. Mwanchumuleta seni kyandizi TV na ndemo kwalinganya asomorobere bwesabali y'oboncherera asokumerna n'aboncherera elinde batomanye amange batoseme kigima wetera oboncherera bwabo mwanchumulya gitkolera ni banatagde asensemo yasunika asokumerna n'ekyombekemo ikira kyotomanye amange wetera oboncherera bwabo karasinye kyokweneke bnakwenyola bale enyere yabo ya credit card Karansa oike elintusanga sobuamo buchakabonega wika asomoyo. Kwende nyura setinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook. Napaka tunyawitrandizi TV News Digital. Kapaka sensemo ya YouTube witrandizi TV News. Asensemo ya website napaka tunyawitra www.chindizitv.net. No mwanchimo ya noma nitenga chini nitijogo tumeka asikali tuko na bogo chiomia. Elinde otumeke amatuko arebosio sanga na intwe ekintu chugwesenya nga kichikuomigwa akyaba chiko gachwa asinchiyo otumeka asamatuka abosio kono mwanchimulira Italia na Frida Kerubo twesemye amange kuetera obonchilio bwa karibu sana. Asante. Abakomanye mwanchimulira na kyokorwa ngaitole ande mbonchilio kibuli mabokora. Okay, asante. Omwancho murigereria on DCTV na abantu borogongo rwagusi bonsi twabakwaniri ande twabariganire asesunika Juakara Association yere ime ya bonchari ande torerokete team ya bonchari CIDC asa marita nkuru ku France nyabarorenga nincho monyakero tindi monyakero lakini gondo mo secret omoriki ninche nkolika bono is like tindi kolika kolende bono ninche ndike ni bono na masemi mbate gaiga uyasa na kwa tengo kyombekega gyasunika Juakali Association bonchereri kivoli kegokora bono ekyombeke gyasunika Juakali nkebwate ebintu mbali kandi ebintu awawa kegokora nande na bono iga tubwata mangana yo cross chingeni to kuomi chingeni twarora cyaro cyagenda ikinse cyisiko nande gose cyatumeka chingeni kitayo ekiagara bono tubwata bangina bale batinirite lakini genteke twagechagete kugwetera samangana ya marwa kera abantu bali kunywa marumono twagokonya kuresa abantu bana kada nakada kera yakete ya twete project ntwatagete kutarira abantu isiko garia ekagera bono tukanyora bokongo babwate bwa marwa tukabateka utokunya kubasomya bakamago tuboli bono mogoto somi tugutika marwa nkitego gikokora tukababoli rende kose kumubwate emegondo moko bekanyone geticha gikingeni gyoka ngenge nakira kingiasinya in fact mba njiranete nanda abange baba gatika mangana uko konia marwa no kuyeka marwa iyo basi no kwenga no kunywa kale kwa gachire kwanyora nyongo igari siko para abantu barayiroro banyuita marwa tindete so bono gakara bacha ko korose bitiche byo kingeni kikaba kinyinge bono kale cyaba kinge cyechure chiro nando kikacha gosalika lakini bono na ntu tukakesa abantu ambora ngoja kutubuli bala maswali tigatokwa twakesa tukagenda se orogo alikisi ntubwate kwende research center ekoro Kiridi bono gali ntwagenda tukaira abande baitu bakagenda bagafundiswa bairinde bakamanyanga kibago korobo onjori rwechingeni so keraba technology eri keraba nyora bagacha nero tukarwaro tugasaba nyombeje higa ekurwese omochumbe oyo lengo ngakiyo ko kuchali si no chali si onyanja nero lengo ngakiyo wasirinde kerato enyombeje higa tukachaka gokoro bonjori rwechingeni maiga kurweli no togendereti ande bono no mwisimu wetu cyari cyonjo kenera munachete nere nere utubwateire koboko era bona taite kugare yo mukyojo yiga bono elinde tokole abangi na abange batoke bagakore gasi ekero kikibesa nkiyo na emigondo eri emekemeke iroro nere bataite kuganira project sana akira kuriye chingine chiga wotabochi uminchi bwate process korende ando chikomera nabasibatira barabata ku manyinga kibago kirusiko mubondo bukira bonega achionigo akiri kora kwandira ngo echiro ye chingine iki ngayiyere gosina echiro ye chingine echiga nera sabantu bali ba konyoru kurwese kigasi
igente getang'ani aba na bari se hoteli kinene na oranye na takunyara kugachari ching'eni chimbese chigibese gegetambe bono okonyere chigosareka na tari bantu bonse bagwata chifuriji bono okonyora na ekero batwachiomi na into togochiomi na chinde twachisia kiaba obosie nobosie obekare chiabere obosie oga chinde nkogenda chire paka nyagitari ase eng'encho abanto bare nyagitari barua abarwaire baganiri korinyone chinsaga kiaro nomache chinsaga ngotanga chire amanyinga taga omonto nyore ogoita amanyinga tagoita amanyinga so bono ching'ini chekera anyure esupu eria chinsaga chiria nkomokonyere alafu nyono omwana omoke nabakonyora okori ching'eni chiria goetire ase esupu eria ocherende alafu ono kuruga abwo ntobwate abaminyoki abakominyoka aba chimarathon chiri chintambe babere ni obiri babeke bichoge na abandi nababeri erio bichoge ekera alire gesare ekeiga sibaga kuria madawa ya kulevya alio kokomenta chinguru ayakalie gesare gekomomekia oba ne chinguru chokominyoka mono yes para tengo gatie ching'eni chirimo komia ne suguma ne liso sanchire cheche eki tokuomi ching'eni chionse ching'eni chionse kirinyo chipo omugusia koria na chirio chi omugusia tari koria ntwe tokuomia ndo chole tinang'eni gitokuomia ekiagera kera mondo narogochogote na natagitobera narogote gochogote inchinta geti risosa narogochogote inchinta getenderema bono gwika bwomie kuringana na matarajio wano muna abana bale mumbu ebagoja bazatina engomiri gesare ngone rinogu muno biroche gabu obire gabu na ogotena engomiri nyone chikara ingomiri rosemary ebintu byonse biri bikoriyewo ntunku mitore nande wakwanira sense moye chire rwo chichinse cheisiko kerende kora taingo nse kichirimo kone chingine chigago mono abana bali bamete ense ya Europe nense iyo kuchiaria alafu nande America na bara nkoenda bale na aba bataka kogenda kuchikatari na bara bunkoira bale bono package go chaiga omonte gagotebi ni chigramu irenga atagete no cherende wachi pack ne ganto kaliga ko bugori chigramu iki atagete no cherende kana utagete kirengima naro utagete chikiro ibere wono okoriga nyine container go saka anto aka boxi kalika bwate container arafu chigramu echiga eto ligo lito liko vali ekia to gochakire chigramu 100 ekare chikwenda mumbu gramu 100 ekare chikwenda mumbu etokoni iruwe yamo na 200 lakini sisi egano akera tokoni Kenya gaga ni siringi 400 nandi nege ntoke kobere se selwese getambe ekiagara chigoni chonye kwachigura lero kulingana ne chitariki chiri cyarose tibwe na ochi kogende ejuroso ni chitari gosareka chitabwati gosareka konde gwense kero kurigererie chiro ya Kenya yes ne chinse chiri cheisiko rekende ngayo boncheri go kwani kiwasekerengo kigo obo chinse cheisiko nkwira chiri chinyinga ko bwa Kenya gaga omaje Kenya gaga bakonya chingini chimbese wa nando maje chingini abantu abange bakora chingini nabagusi nabana baruya nabagere lakini nenda abantu abande bisakwebinde banalita mabere nechinyama yes ya ndo aliwe chinse chichiko na banalite chingini ya una bama eto muhimu na kyo konyara bale barabane tu nande bale babwate heavyweight ichinguru Bienvenido sana mancho beta seni Candies TV ani gotogende tagusanga imyomo rubiri gwesabali oboncheri astogende tagusanga nabo batani korwa sekyombe yasune kajua kali association abakora oboncheri bwokome chingeni nabo igobuchiyo nibna omogaka Francis agenda tagotoeresera na kibago kora oboncheri obuga anemono asense mega yasune kobereka gokwanera igoro yogo patchingeni ekero kuriga mwanchu muri asense mega nitoro chingeni chipakiri asichichuba nekinda sana sakana tukumanyanga kibago chipak nabo igonga kibago chisi elinde bayane kinga babe kile chigram chitakeire asoko elikinga ko yidabale kone mostia asichinse chichesko nabo igonga ne bale asense yakenya timeki mwanchu muri kobereka kumena nechingeni chiga asorgongo rwabusiga togenda kusanga asobwamo ariko kuriga bochubobo iganga yogo chunga imochu mwaboro chiwe chinaro to kuchirusi chiwe chinchiri seita na chiwe to kana paka naro byarige komba chidogo mwindi naro gochione aso bonge wona gachuba kukurwali siringi 5 kama oba pakiri bale pamoja na gikundi kuna seal
bono ntwe tukugura okay okonyo esiri gere kando ne chube gere kando lakini ndo kupimirwa Inweka mogo chitoma wantebe gochigo se Europe wasane kana kimogo chitoma chire. Wana tigo akara toko tobago chisiko enturi go chitoma bono ichichube chiga. Ekiara chinse chinde chinkiri chitake chichuba. Wana toko pakia masakara hunaria ali muinaria. Wana toko beke powder. Boli masakara naro toko beka. Twabekere bomne wana twabekire gaiga. Twamatene chigira muirenga twabekire arafu twamagotoma. Ali sakarabune iriga nimetendiga netio gosiri korugoro gaiga tukora tutebingo nona kimogo para naenda masakaranga imuko ya rusi mwasiriga ni nwa banyana mo wesire ni tuto wate masini gosiri masini ne rensaria ere gosiri ne sila na imo abusitio bo manyoma te operate machine eri netagiro mondo bwato bo manyo obo manyo na gate bintu achete kiridi tokaye bo manyo bo erinde tokacha na ne tokabono mo toka ntu abwate besa yoko kogora chi machine echo wono toka chisabu matu muntu kuikabwija gyomutu elindo makoranga kinga ye ngayokurwa nane ngayogocha tubono tokagenda somo ngino lengoro by that time korukumeri sari otara ero lenge wimenere pya korugusiga tokamujira muno mwana mintu tokamota bibiri bitu nane tokamota project tobwate ni birenge tobwate in fact mo swati oli akaoni birenga libitu anda gatwanja saidi bono akarora akaimukia akatalente chi machine kirange chi milioni sana akatalente chi machine chi akatobekera gaiga akiwa ntogenda tukonya kutumika konya kutumia chi machine nande tokomwakira mbuye bona sare nyasa tikanye kumubekoro kora tatengo ngakio boncherio bwa bwechingi ni bwa bakonyera nene mono bigasoro gongoro musini chingini chia tokonyere ekiagera bono ntu abwate bomanyinga chingini no beke bunenjire tochirosa tiga lakini bono chingini nchiri gosareka na chiba mugondo ekiaga konya abande bagokenyera mune chikabeje bagokenyera chiombe lakini bono ntu chitu nchiri gokenyera bu banyama ojirende etokolenda tuomia nande chingini echiga chiagere twatari chinse chesiko kaiwe ikire buna bono munenjigo osomo fano na atari na ikire omoiso sina ikire mboganda Jusi umwako oli ntwalenga buganda ntwakoleto ogotara tukamanya ebintu ebingi nande tukaikora nande tukasoma ebintu ebingi yes ndaitora watera traso sumuntu makomoke goto koirena ndachikumbera na baragwa basubati batateye process iyo spina kibago simeka chingi ne chinga kibago chikiga oikabachisi bakachiaba podaiga cha pakiuga irinde cha chikoni gombe muno sana mwanchi mulebeta sene Kyandizi TV chinga kyogenda gusanga na intwe meyo morobeli bwesa bali yobonchire stogenda gusanga nabagwata nikorwa sekyombe ya Soneka Juakali Association ababa kwa rubonchire ya bokonya chimeni anamo no chiri chiomiri goto skatonyegera kwira nanda segeke yokekire bosyo elinde togenda gusanga amanje Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to wikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe erango yeksemi na kwegendereria wetera ase amasomo nigegenderete komente kana keraritko nakyo gekogera ase kirenga kyogosirierange yo turase chimbero cyogokoretera The Milimani Academy eyene skuru yekerero erasomo chyo Milimani kisi bosibwa magacha Lonya Homes ase para ya Krista Marian gochekia mabundu kilomita eyemo.5 korwase junction ya Krista Marian The Milimani Academy eyeko ige kwa asaga ya yogosomera netware abari mu banyorira maigerio yekirengo keigoro chigari cyobosombi nabo igonerwe chaya mubaso na lunch ebisieri byaito nigo bigoire gochakira tariki 25 cyomutyo yoyo asonde bwensi yoraganie gotarira na korata amagacho yeskuru yeiga no ariganirie
The Milimani Academy nigere igoro bene chitarike 23 cy'omutienyo yo gochakera chinsa ibere cyamambia. School fees yaito nigere yensekegima rikia omwana obono asebiras bikobwatya. Eklasi gia playgroup PP1, PP2, grade 1, grade 2 na boigo ekia grade 3. Asamanke ake simi ase namba 0714038433 gose 0715362175. The Milimani Academy, shaping the future. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi. Mwana sana mwanchomole beta seni Ndizi TV ndengo kwaligania sentunde ya kabere kingataganta gusanga imiyomoro gwe sabali yoboncherya asente tetumerane nabwatani bande ko rwasekyombe gyasu ne kanjwa kali association abara chibo tumanya na ke process yonga kibokera barusiri kinyi ko rumogondo na kibago kisimeka na kichikwama oikeraga ase kiko bakyasegwa elinde kyapakibu kyachikoirwa ase kirego mwanchomole karanse kelinde tagandira gusanga sobwa amatengu mere no musibatwega atumanye na kyakorwa nere ngaki ayenyorita sekyombe kiga osinabwatanda kyubumanyi igoro yekingeni aterere asubwa gali. Karibu sana. Asante sana Samarieta ankoro kwari siramera Tom. Na nchino yo mase abanyakyombe basuneka chwakali na ndi no moleminde bwekinyeni. Kwenyora sekyombe yasuneka chwakali nche nabeire nkolema kinyeni asama tukamange lakini igona achete bune member nkanyora bado asesuneka chwakali mbabwate ebintu bagokora wao na inche korengana no bumanyi bwane buli nabwate boke nkanyora nga na barabumba babwate oko kokora kwe bigasi eri nare kokora na barabungo karabare bono ngachoini ase group yeiga ase ngencho yo yensemo yechinyeni osogo simeka chinyeni na ko chiomi na ko chipaki. Lakini bona kerona seta sense moye chinyeni nyuma ntara so ase suneka chwakari nche no moliminali ngwe chinyeni koru nyuma na wane kerontara nyuma mugocha sense me ya bonjari nche no mosimeki na ngwe chinyeni abu koru nkaseito. Lakini kerona achitega nkanyora bado stili chinyeni echo na bochiko gendera konkonya asingincho yokwegendereria nseme mogotie yende ngana asingincho tokotega menga omuntu orikire bweka nero bwate besa nenseme chinyeni ne bwate chibesa ngase ngicho sekere wiki ngonyoro liko kwa chinyeni kabere usekata tokolengana ngana kyo chirende bona nsemo yogo simeka chinyeni ntune suneka chwakadi ntorigo tumeka bintu binde bikoroko byechiduka igotogo simeka chinyeni chiritogo tumeka ekienyeji ntorigo tumeka mario gandonsi gose ntorigo tumeka bwoyo bwaduka igotogo tumeka bwoyo bwa organic obibole bocha borito korusia se nyomba kero tukwa buso bwe chingoko bwe chiombe na bocha ubonde twabo beka bwa tayari bone kero togo simeka ari mogondo no bwoyo buna butogo tumeka kero twatumikiro bwoyo buna wanyana maliogo igotombo tumeke mete yekienyechi itogo sunyunta buna maoga maroro buna chiyarare twasunyunta twabeka amachi asengecho yogo ite bimanyo biribirasi asomo gonda ase chinyeni na bintu twasiarira bona twanyara konya ko togo itobo chavu kero kora tatebingo gimotari gotumikiro bwoyo mugotumika amalioga yekienyechi egento geko karato tarigo tumeka obwoyo gosam amalioga yeduka ase ngencho echinga kichi bona marwaira abeira mangi na anda marwaira mangi nigagocha gwetera chikemiko yani ase bintu birito okoria bidwekire gwetera samo yayi chituga na kyangu bono tokaroranga mbuya tonyale konyako togotumeka bintu biri bigototanga korwa soko nyora marwaira ande aria ya lifestyle diseases bona ayito kotanga korwabu igotoganeti tonyore obogimo boye atari totabwati borwaire bonde bwensi bona nakigeko gara totari gotumeka moyo yeduka gose totari gotumeka amaliogo yeduka bona tokorie gento keri nona yo kori otari gotwara tangu chine nganora atwaro borwaire gose mochando onde bwensi kora tutaringe process ikaro kwa ile chinyini ko rumogondo kero gwachiretire ganki kelio gokora ekero twa na ire chinyeni ko rumogondo igongo chirentaga SMS yeiga
ritang'ani korona chibekire ase emesa eye iga igongo chisoti ase ririe karo kwa chinyeni mogondo nabo konyara kwaire ebimogomogi kwaire ebinyansi kwaire ebinto binde bitari chinyeni bono narusi korwa ase obochabu bori ebinto biri bitari chinyeni nabirusi ekero narusirie ase emesa eyio nachibirania eguni nachirenta ase ekiro ase ekiro eye iga no ngochibeka nachipima namanya ne chikiro irenga chire ekero napimire chikiro echi namanyire nirenga chire bona korwa abu namanya korenta nachira ase ogosibi ekero nachibekire ase ogosibi ase amacha amarabu ase eng'encho mpaka okonyora chinyeni bokonya chibwata amarabara nakende nachisibi mpaka chieraba ekero chierabire nachirenta ase mashini eye iga ekorokwa ebrancha ekero nachibekire ase emashini eye iga okonyora ebwata amache are riberera ayare 1000 degrees Celsius nachibeka ekero nachibekire maiga chiakora 2 minutes 2 minutes eng'encho yokobeka ase eng'ente kiga noko ase mashini eye iga noko maintain itiskara naende goita germs chiri ase chinyeni chiri ekero nachirusiri iga ase mashini eye iga naende ngochira ase sora dryer isikogari ekero nanyebekire nachibekire isikogari nabo chikuoma koreng'ana n'omogaso ng'aki ong'ani nabo chiraire amatuko abere gose amatuko atatu koreng'ana ng'aki omogaso ong'ani ekero chiaumire ebio komanyene na ekero ogochianora nabo okorora ng'a chiaumire nona ekero ogochibwata igo chigosaminyokana iga aria ase sora dryer amachiko naro tori gokwana ekero ora ase sora dryer kosia mataya na bagotaroka ase chinyeni chiri igo gwachire gwachi affected ekero ora ase sora dryer mahali tori koenda kose nyuma otareka ase sora dryer unango chaka ne chinyeni chibuna natebete korudi itang'ani tori gotumeka chemicals chinde chionsi nonye na maguta tindikwe yakekera ngo chikwa chinyeni tori gotumeka chemical ndio sigo bono ngo esibi na araba na akamoka namanya gotumeka chinyeni na gali ase sora dryer na arekera ngo enda gwonjera chinyeni chiri mpaka ng'esibi na ne sabuni nkamoke ekera ngo so amali tinji go kuchikuna ne chigina chemical ndio sikorwa sa mafuta kora tetebingo motari gochianikera sumu gaso direct moko chira ase sora dryer egento gekogera togochira ase sora tutari kobeka ase omogaso direct omogaso oyo igo maete ogocha direct igo ogochi gopungwa amadini aliare ase chinyeni bono esora dryer eri omogaso ogochororo igo ore moderetio tori ori ogochi gokora chinguru nigo okonyora chinyeni chiri chitigarete koba ne chima chitigarete koba ne madini ali bono gase isiko nakiga kogera tokwanekerera mari kero chiomire korwaninga ngochira ekero chiomire bono naringo chirenta twacha gochisi ekero chiasiru gari bono nachikonyara koba chigopaki gubune poda bane kegera toikira sense moyo gosi ndete na aro mwanchi muriria tumira no musibati onde atomanyinga kiagosi etinga bwata gosera chimashini abwata gosera na kiago paki mbagwazitia machiko kurwa sense meri ya kepsi go mwanchi muriria tumira no musibati onde na era tumanye a sense mende mwanchi murie nigo tugendete kwimanya na kiching'eni ekigekero chiomirigu ng'aki chigosiegwa bakachekero chia pakigu erinde cheirwa echiro tetumera no musibati onera tumanyene kiakorukwa nande ngaya ruseti ubumanyi obuiga bwogosi ching'eni echingia gutumika gosi goita ochipaki karibu sana. Asante sana. Asa mareta nko kupole ni karibu nyaringo nanchino mwana cha oyo mogo ase Senator Juakali Association kuna oyo mabuko mya chinyeni ekero tueresi wakuritang'ani na toko omichinyeni gocha kurukumogondo gocha bona nche exercise yane ni yoko gosia chinyeni na gopakia ntobate machine ya maiga itoko ta chinyeni chiomi ukire chietire process chiospi to chira tumerie twasiera ase machine yane yogosi chinyeni chirichire chikomeke yani chikoba se side ye border machine yana rego sia to magochirusiororo twa chira se grams ntobate machine ya moiga eye togopima in grams twa paki ntobate gochibaiga tamo akwa konyora togopaki twa dawa pimire in grams okobeka se chibe ntobate bisakaraiga ebyo konyora
koru Kenya Bureau of Standard ebitoko nyora twa lepo ase HBA ekero wapimire chinyi kwa bekire boda nyene ima ekingine chiga cheno nchianchere ne kyombe gya KEBS nchianchere ekera ntubwate Kenya Bureau of Standard ntwete toro tukae uchi tubwate machiko kurororo kwa makoreta kwa pini ga use kwa lebo aka kwa label kwa pima in grams kwa beta asaga chibata kwa manya kubata wasiri kuruguru ndabona for example tubwate chibe ya moiga yene ya chikarot chikarot to siete tukabeka iga tuga lebo kwa manya gusiri nege kumetero nyene for example tubwate akanyoro mwana na rota nyare utakuna na bone carrot kwa nyora kwa musie kwa movekera asaga chiko karia gasene ni kwa rusige chiko kwa beta samache glass kwa tiga kwa for 20 minutes kwa beta for 20 minutes kwa manya kubeka spices chia oriko kwa beta buyaiga yaba bune supu umwana mongwarera unyara kabaga konywa karkende chikorende chiga chie powder amachoko bekana makendu usina mabwati amacha mabwati usama tiendo lakini moso ase abana no monto maneno ndo bwensi orwarete oyo taikunyara ko takuna obwata maina abwate shida yo otakuna nabo kumobekere amache ne body atatengo chingine chiga buna mwa chipakiri gaso go chubogo iga ekakengana na kichiko ira chamenya gusalika chinye nibune chibona eneri resource nkwira chire enda kientambe chiaba chiamanya gusareta chini chikwira omwaka oyomo none myaka ebere ekero o prisa betibu yakurwase etamba nibune yeito ya suneta juhatari ekero kulire chichubango paki mole na antobwata enda masakara naro romo gusire naro totengo ngakimawakora chinyene chi nchiro echimo totarigo usia nese machine bona bune chine chinyene chire dry chiomiri ogocha kwa pakiga okonyora abantu bane mbare bautumeka chinyene chire dry echi chiomiri echinde anaro okonyora gutumeka eboda bona chinyene bune echi kero taete kuchirosio riere ogochisokia asa majime kwa manyako chikaranga chiaroroba buna chinyene chinde chiaka machine eye gutumeka se okubuka chinyeni nabo oko mix nabo ko mix chinyeni kuruima umayochi bona ose resource egesare enderema nabo ko chibeke ima chiburukaniri nabo chibeka ima kwa chiburukani kwa manya uchirusi ororo kero kuligereria tatebega igasoro ngorwa busigo se chense chiri chesi kombuya kibororo raso gutumeka chingine chiga chiomiri aso tumeka chingine chiomiri na obuyamba rororo lakini tari bantu bonsi ba manyiro bo manyobuna na ki chini chiomiri ngotumeka bare for example abantu bari bakwenda China abandi baenda America abandi ba non Qataria echini chini okonyora chiri chingia chikuira for long time ase okoriera ekia china bokusi mogondo otabwati umanyibo isaine okoriera abwa ritukeri chiere lakini echi chire chingie asogopa aso otumeke enda kientambe kera chiomiri akirige nayo umanyibo ko paki chingeni chiga hosiri bopima ngaikwanyoleta ko omanyobe kera na sota se group ya juatari suneka ena mnyore to bomanyobo wetera killed ena chete ngaba ingosomi kwa sama tukamake ngama kubata ngacha kumanya na kyo chipak na gusili otara chieti ase killed to kanyora bomanyibo gusili tatevingo aso bwaro bwo boncheriyo bwo kwichingi ningi wakakonyera buna inchobono oboncherio bwankonyira senga kierenke ekiera nabakonyora chibesa chinke kwanyora ko gutumeka na nabakonyora bumanyobo abantu bande mbabo maiti lakini anyora abantu abangonye ko borokeria yemo one by one nabakonyora abantu abandi bawo ko join igere banyora bumanyibo isaine burachi otokonya in future Ndio maana sana sio sangala. Ndio maana sana mwancho mmoja wita seni kandi TV
tobiri togosanga naye niyo muroberi obwesabali yoboncheria asitobiri togosanga n'abagwataniko ase ekiombe gya Sunika Juakali Association ababiri bagotumanya amanye wetera oboncheria obwiga bw'okumya ching'eni erinde ase ogotumika ase amatuko agosi omonche omuri goikerabu nogwikera omwerio bw'omuroberi bw'erituko ria rero kurende tosika twanyegera endera kobwatira emiroberi ende emingi tasene kia Ndizi TV njora sinsemo tichi mitandao asensemo ya Facebook na wakanyara wetera Ndizi TV News Digital abiga sensemeri ya YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website Napakanya wetera www.ndizitv.net Tiri na Frida Kirugo Tumela weekend asitokomela boncheli abandi linde tosange amande